Berdasarkan penelitian farmakologi oleh Akmalia dan kawan-kawan membuktikan bahwa temu ireng memiliki sifat anti radang. Penelitian lain dari Wasnah dan kawan-kawan menunjukkan bahwa ekstrak temu ireng memiliki aktivitas mukolitik. Penelitian Wasnah dan kawan-kawan juga menunjukkan ekstrak temu ireng sensitif terhadap Mycobacterium TBC. Obat-obat konvensional untuk batuk memiliki efek samping yang tidak disukai, sehingga permen temu ireng merupakan solusi inovatif sebagai permen fungsional untuk batuk yang praktis dan enak. Berikut adalah komposisi dan proses pembuatan permen fungsional temu ireng. Harga jual permen temu ireng ini sangat terjangkau. Produk ini memiliki peluang komersialisasi skala UMKM dan industri yang dapat memberdayakan ekonomi lokal.